Kona-ba kleur, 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 kleur atu mate. Sin, ami komprende. Ami komprende katak populasaun, ema hotu hanoin katak toba haree tiha ona dala kedas. Atu hasai de'it bee ba populasaun be presiza mós, presiza estudu didi'ak. Haree bee ne'e boot to'o ne'ebé, dada demora fó ba família hira, ne'e iha ita-nia rain rasik. Kuantu mais Greater Sunrise ne'ebé iha governu Austrália sorin, kompañia sira-ne'e Woodside iha sorin. Ne'e hanoin katak fasil, hanoin katak fasil tebetebes, buat ida ne'ebé hotu-hotu ne'ebé envolvidu ne'ebá iha interese ne'e, ita toba ne'ebá ita asina dala kedas ona. Ne'ebé ha'u husu ba povu tomak, se iha funu laran ema mate beibeik, tinan-tinan, fulan-fulan, semana-semana, ita la lakon esperansa. Tinan 24 tiha mak ita bá vota, ita manán, ita la duni inimigu ho kilat, ita bá vota mak, ita bá vota ho pregu mak inimigu sai husi ne'e. Mas antes de sai, mós sobu rahun tiha ita-nia rain. Ida-ne'e mós ita la lakon esperansa, favór ida. Labele lakon esperansa mós. Ne'e duni, ha'u labele hatán bainhira loos. Ha'u labele hatán bainhira loos. Tanba iha 83, hasoru Koronél Purwanto iha foho. Ha'u hakerek surat ida, diresaun tomak, ami entrega surat ida ba governu Indonézia. Katak ami hatene, ami sei la duni militares Indonézia sira husi ne'e, maibé Indonézia mós labele fiar, labele hanoin katak bele manán funu ne'e. Ne'e marsu 83. Tanba ida-ne'e maka husu atu sira, Suharto bele konsidera solusaun pasífika problema nian, liuhusi referendu. 83 to'o 99. Tinan 16, povu la lakon esperansa. Mate, terus, mas la lakon esperansa. Ohin loron, ita hakarak dada mai. Ita husu loroloron de'it, loroloron de'it. Ne'e mak ha'u-nia resposta.